Confession de la parole de Dieu, lor laproteksion de Die. Psaume 146, 8. Leternel mem. Akoz sa, li protez mwa, li gard mwa. Psaume 91. L'Éternel est mon refuge et ma forteresse. Référence verset 2. Rien de mal pa pou ariv mwa, kinport sirkonstans e seki pe ariv lezot. Référence verset 7. Mo pou viv lontan e an bonn sante pou zwir tou seki Zezi inn peye pou mwa. Référence verset 16. Psaume 121. Le secours me vient de l'Éternel qui a fait les cieux et la terre. Il ne permet pas que je fasse de faux pas, que mon pied faiblisse ou trébuche. L'Éternel me garde, il reste à mes côtés comme une ombre protectrice. Ainsi, pendant le jour, le soleil ne me nuit pas, ni la lune pendant la nuit. L'Éternel préserve ma vie, il me garde, protège de tout mal. L'Éternel garde mon départ et mon arrivée, dès maintenant et à jamais. Psaume 44, 5. Mo Bondie fini desid tou mo bann viktwar. Psaume 53, 5. Tous ceux qui campent contre moi sont dispersés dans le nom de Jésus. Deutéronome. Kan lennmi vinn par enn semin kont mwa, mo Bondie fer zot sov par set semin. Romains 8, 37. Je suis plus que vainqueur par Jésus qui m'aime. Le Seigneur est une muraille de feu autour de moi. Parski mo dan so rwayom, mo dan enn proteksion. Mo respir zis latmosfer de so rwayom. Jérémie 29, 11. Dieu a que de bons plans pour moi. Je marche avec un Dieu puissant. J'ai la vie de résurrection du Christ en moi, qui me fait régner dans la vie et dans n'importe quelle circonstance. Psaume 24, 10. Mo pe servi enn Die de viktwar ki fer mwa triyonfe dan tou sirkonstans e partou kot mo ale. Mwa, mo lazistis de Die an Zezi Kris, mo pou tann zis bann bon nouvel. Psaume 44, 5. Die inn fini ordonn mo sikse e reisit. Mo enn zanfan de Die, mo so bienneme, e so lizie spesialman lor mwa. Lafaver de Die, se lomnipotans e enn pwisans pou mwa. La toutpwisans de Die, li sanz bann sirkonstans e sitiasion dan mo lavi. Li mo proteksion e mo provizion. Mo pena enn lavi ordiner kouma lemond. Dan so faver, Die inn fini pran swin de tou seki konsern mo lavi. Mo pa redout ni per okenn move nouvel. Kronik. Lizie Bondie lor mwa pou soutenir mwa. Proverb 10, 28. Mo bann latant ne ke zwa. Actes 2, 24. Comme Jésus, mon corps ne connaîtra jamais la décomposition parce que je rajeunis comme l'aigle. Actes 3, 11. Je suis une miraculée. J'ai une vie miraculeuse. Jean 14, 18. Zezi zame pou les mwa san led de so par, e zame li pou abandonn mwa. Philippiens 4, 13. Je puis tout par Jésus qui me fortifie. Psaume 23, 6. Le bonheur et la grâce accompagnent moi tous les jours mo lavi. Parski le bonheur et la grâce accompagnent moi tous les jours mo lavi, mo atann zis bon kitsoz dan mo lavi sak zour. Lapwisans di Sintespri pe azir an mwa. Mo pe mars lor bann sirkonstans. 1 Jean 4, 4. Le Saint-Esprit en moi, li pli pwisan ki selwi ki kont mwa ou dan lemond. Je suis dans la joie parce que mon Dieu a fait de grandes choses pour moi. Mon Die, li ena lotorite final lor mo lavi. Die ena le dernie mo dan mo lavi. Filipien 1:19. Lespri de Zezi Kris konsol mwa, li fortifie mwa e li asiste mwa an tout soz. Mo anvlope dan lamizerikord e le pardon de Die. Ezai 58:11. L'Éternel sera toujours mon guide. Il rassasiera mon âme dans les lieux arides, et il redonnera de la vigueur à mes membres. Je serai comme un jardin bien arrosé, comme une source dont les eaux ne tarissent pas. Ésaïe 59, 1er. Non, la main de mon Dieu n'est pas trop courte pour me sauver, ni son oreille trop dure pour m'entendre. Jérémie 31:12. Ena zis lesperans pou mo lavenir. Mo trouv mwa pe viv lontan an parfet sante. Mo trouv mwa pe prospere a tou zegar. Mo trouv mwa an sekirite partou kot mo ale. Mo trouv mwa pe razenir kouma leg. Jean 10:10. Jésus veut que j'aie la vie et que j'aie la vie en abondance. Mo ena lavi an abondans. Zacharie 2:5. Dieu enn miray de fe otour de mwa e li mo laglwar. Mo ena le fe de Die otour de mwa e an mwa. Le fe de Die, li tegn tou bann tre anflame di diab kont mwa. I've got fire shut up in my bones. Alléluia. Romains 8, versets 1 à 2. Il n'y a donc maintenant aucune condamnation pour moi qui suis en Jésus-Christ. En effet, la loi de l'esprit de vie en Jésus-Christ m'a affranchi de la loi du péché et de la mort. Ésaïe 49:16. Mo Papa Selest inn grav mwa lor so lame, zame li pou bliye mwa. Nonb 23:23. Ni lansantman, ni ladivinasion pa kav fer nanye kont mwa, pa kapav tous mwa. Romains 8:37. Zezi kontan mwa e li dan mo kote. Akoz sa, mo touletan vinker e mo al de viktwar an viktwar. Alelouya. Proverb 31:25. Mo respir lafors e ladignite e mo get lavenir avek konfians. Malaki 3:10. Dieu menace celui qui dévore dans mo lavi e mo lexistans. Parski Zezi kontan mwa, tou pas bien dan mo lavi, tou korek. Zid 1:2. Die pe akord mwa, dan so bonte, so lape, so lamour, dan enn mezir de pli an pli gran. Jij 16, verset 17 à 18. I have the spirit of might. Mo ena lespri de pwisans. Alelouya. Jean 16:32. Mo pa tousel, parski mo Papa Selest avek mwa 24 lor 24, 7 lor 7. Miche 3, verset 8. Moi, grâce à l'Esprit du Seigneur, je suis rempli de force, du sens de la justice et du courage. Die touletan fer mwa trouv gras dan lizie sa dimoun ki rod fer mwa dimal la. Deteronom 31, verset 6. Partou kot mo ale, mo sarye Die an mwa. Deteronom 11:25. Partou kot mo ale, Leternel mo Die repann lakrint e lerespe de mwa lor seki mo krwaze. Deteronom 32, verset 10. Dieu m'entoure, il prend soin de moi, il me garde comme la prunelle de son œil. Deteronom 33, 28 à 29. Mo an sekirite la kot mo demere, la kot mo ete. Mes ennemis font défaut devant moi. Je foule leurs lieux élevés. Psaume 116, verset 8. Mersi Zezi, parski to'nn delivre mo lam de lamor, mo lizie de larm e mo lipie de lachit. Alelouya. Deteronom 23:5. Mo Papa Selest, Leternel, inn sanz lamalediksion an benediksion pou mwa, parski li kontan mwa. Lévitik 21:12. L'huile d'onction de mon Dieu est une couronne sur moi. L'onction me fait régner. Luc 21:18. Il ne se perdra pas un seul cheveu de ma tête. Psaume 31, verset 16. Mes destinées sont dans les mains de Dieu, pas dans le pouvoir de l'ennemi. Psaume 34:16. Les yeux de l'Éternel sont sur moi, et ses oreilles sont attentives à mes cris. Psaume 34:22. Le Seigneur inn deklar mwa libre et innocente. Psaume 37. Mo zistis paret kouma lalimier e mo drwa kouma soley an plin midi. Lafors de lennmi inn brize kont mwa. Leternel pe soutenir mwa par so lafors. Die konn tou mo bann zour. Mo pa konfiz o tan di maler. Mo rasazie pandan lafaminn. Die afermi mo bann pa. Si mo tonbe, mo pa abat, parski Die pran mo lame. Li soutenir mwa, li relev mwa. Die pa abandonn mwa. Mo so fidel, mo touletan sou so proteksion, sou so lezel. Mo posed kontrol plas mo ete. Mo pa perdi lekilib, mo pa tranble. Mo Papa pa les mwa dan lame lennmi. Die pa kondann mwa. Die mo Sover, li mo protekter dan ladetres. Die sov mwa e delivre mwa de lennmi, li mo refiz. Job 22:20. Tou mo bann ladverser, ennmi, inn aneanti, detrwi dan le nom de Zezi. Psaume 129:2. Zot inn ase fatig dominn mwa depi mo lanfans, me zot pa'nn kav vink mwa e zot pa pou kapav. Philippiens 4:13. Je peux faire face à toutes les difficultés grâce au Christ qui m'en donne la force. J'ai l'âme calme et tranquille, comme un enfant sevré qui est auprès de sa mère. Psaume 131:2. Philippiens. Mo viv enn lavi apartir di rwayom de Die lor sa later la. Psaume 110:3. Ma jeunesse revient à moi comme la rosée. Nou pena nanye pou redoute, parski lediab inn deza vinki. Nou ti avek Zezi Kris lor lakrwa, kan li finn vink Satan ek so bann demon. Nou finn desann dan le sezour de mor avek Zezi Kris. La kot Labib dir koumsa bann ros finn eklate. Parski kan Zezi Kris lavi finn desann dan le sezour de mor, lamor pa kapav inn retenir li. E nou enn sel an Zezi Kris. Labib dir nou koumsa, Zezi dir nou koumsa, ki nou an li, li an nou. E ki nou toulede nou an Leper, e Leper li an nou. Indisosiab. Nou pena pou per okenn latak de lennmi. Nou pena pou per okenn om, okenn imin, okenn demon, okenn lespri move, parski Die pa pou les zot tous nou. Sa fer mwa rapel kan lepep Dizrael ti sorti depi Lezip, ti pe travers ledezer, Lesegner ti enn kolonn de niwe pandan lezour pou ki lesoley li pa bril zot, e li ti enn kolonn de fe pandan lanwit. Non selman pou donn zot saler, me pou repous bann bet feros ki ti ena dan ledezer. Zot ti pe mars lor bann skorpion, zot ti pe mars lor bann serpan, kareman dan ledezer, sou lesab. Ti ena bann skorpion, ti ena bann serpan. San ki sa bann zafer la nwir zot. Lesegner, li akote nou kouma enn kolonn. Li protez nou, li enn miray de fe otour de nou. Lediab, li pa kapav tous nou. Lediab pou rod fer twa perdi kouraz, pou rod fer twa santi twa feb, parski si li resi inzekte bann pwazon dan to imazinasion, li pou resi fer twa trouv kouma li trouve. Me kontign fixe to regar, to lizie lor laparol, e to pou korek. Lape de Die avek zot.